Witam w jubileuszowym pierwszym odcinku naszego programu, w którym poprowadzę monolog na temat jednej z podstawowych rzeczy w studio, czyli na temat C-standów. Pamiętam, gdy oglądałem zdjęcia z zakulis jakiegoś planu filmowego i zobaczyłem C-standy, od razu wydały one mi się dużo solidniejsze, no i bardziej seksowne niż statywy, których używałem do tej pory. A były to statywy za kilkadziesiąt złotych chińskie, ale także te od Manfrotto. Później, gdy byłem na swoim pierwszym planie filmowym, przekonałem się, czemu C-standy są używane od ponad 100 lat w ilościach niemalże hurtowych na planach. Praktycznie przez większość swojego istnienia były używane głównie do mocowania różnych modyfikatorów w światłach, takich jak flagi, ramy, ciasteczka oraz do mocowania lżejszych lamp. Ale kiedy pojawiły się na rynku małe, lekkie i mocne lampy LEDowe, C-standy stały się coraz bardziej uniwersalne i zaczęły przejmować też rolę statywów oświetleniowych. C-standy wykonane są ze stali nierdzewnej, więc od razu czujemy, że są naprawdę solidne. Statyw posiada kolumnę, która jest dwusekcyjna. Na czubku statywu mamy baby pina, a kolumna może być albo mocowana na stałe, albo może być odłączana. I podstawa jest cechą charakterystyczną właśnie tych statywów, ponieważ mamy 3 nogi, które składają się na bok i każda z tych nóg ma inną wysokość. Dzięki czemu najniższą nogę na przykład możemy wsunąć pod meble, czego nie możemy zrobić za dużo Możemy też statywy umieścić bardzo blisko siebie, nakładając niemalże jeden na drugi. Jak używać C-standów? Zaczniemy sobie od ich rozkładania. Statywy, które posiadamy w studio, mają nogi rozkładane sprężynowo, to znaczy, że nie mamy żadnej śruby, którą musimy odkręcać, wystarczy tylko, że złapiemy nogi i rozchylimy je na boki, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Jest kilka sposobów na to, żeby rozłożyć C-standa. Sposób, który ja używam, to jest odwrócenie po prostu statywu do góry nogami, przyciągnięcie nogi do siebie, złapanie najmniejszej nogi i odchylenie jej o 120 stopni w lewą stronę. I to samo robię z następną nogą i czujemy, że nogi zaskakują na swoje miejsce. Jeżeli nie zaskoczą one na swoje miejsce, bo na przykład nogę odchylimy albo za mało, albo za dużo, lub w ogóle rozchylimy ją w złą stronę, to wtedy nogi nie będą stabilne i podczas przesuwania statywu może on nam się wywalić. Oczywiście statywowi nic się nie stanie, ale jeżeli mamy na statywie zamocowaną jakąś lampę, no to ona może nie przeżyć tej przygody i możemy też przy okazji kogoś uszkodzić. Drugą metodą na rozłożenie statywu jest położenie go sobie na ramieniu i odchylanie nóg właśnie o 120 stopni. Nie przepadam za tą metodą, ponieważ jeżeli nie wiemy, co mamy z tyłu, możemy o coś zahaczyć lub możemy też kogoś uderzyć. Pamiętajmy o tym, żeby środek ciężkości rzeczy, którą mocujemy na statywie, umieszczać równolegle z najwyższą nogą. Jeżeli zamocujemy modyfikator w innym kierunku, to mamy większe ryzyko, że statyw nam się przewróci. Jeżeli jednak zrobimy to w prawidłowy sposób, statyw jest dużo bardziej stabilny. Statyw też zawsze warto zabezpieczyć workiem z piaskiem, tak żeby był bardziej stabilny. A jeżeli mamy jakiś bardzo ciężki modyfikator czy lampę, możemy dołożyć drugi worek z piaskiem. Dzięki temu statyw jest bardzo stabilny i generalnie jest nie do ruszenia. Jeżeli chcemy podnieść statyw do góry, zaczynajmy sobie od górnej sekcji, ponieważ jeżeli zaczniemy od dolnej i będziemy chcieli statyw podnieść jeszcze bardziej w górę, no to niestety nie mamy zbyt wygodnego dostępu. Musimy się wtedy albo posługiwać drabiną, albo opuścić cały statyw w dół, co nie zawsze jest możliwe i łatwe. Generalnie jest to czasochłonne. Układ nóg w C-standach sprawia, że możemy je składować w bardzo wygodny sposób, także one są cały czas rozłożone i gotowe do użycia. Wystarczy, że położymy statyw jeden obok drugiego, tak aby najwyższa noga nachodziła na najmniejszą. Możemy wtedy w prosty i łatwy sposób podejść, złapać statyw i z nim odejść w kierunku planu. Większość C-standów jest wykonanych podobnie, ale są też między nimi drobne różnice. Jest na przykład różnica w sposobie rozkładania nóg. Tutaj mamy statyw z podstawą sprężynową, ale są też statywy firmy Kuppo, w których mamy pierścień blokujący nogi i po jego podniesieniu nogi obracają się swobodnie i po ich rozłożeniu puszczamy pierścień i nogi są blokowane.
Mamy również statywy, w których nogi są blokowane za pomocą śruby, a także statywy z nogą górską, czyli taką, którą podnosimy do góry na kolumnie, dzięki czemu statyw możemy postawić na przykład na schodach. Mamy też dwa rodzaje kolumn. Mamy kolumny mocowane na stałe oraz kolumny odłączane. Jeżeli odłączymy kolumnę od podstawy, możemy wtedy zrobić bardzo niski statyw, wkładając do powstałego gniazda butt pluga, czyli nie wiem, jakie jest polskie tłumaczenie w wersji nieerotycznej, więc nie będę tego tłumaczył. Butt plug to jest adapter, który ma na górze baby pina, do którego możemy przymocować albo jakiś modyfikator światła, albo lampę. Na koniec dnia oczywiście statyw musimy złożyć i możemy zrobić to w taki sam sposób, jak go rozłożyliśmy, ale też możemy go kopać. Nie przepadam za tą metodą, ponieważ stoimy na jednej nodze, trzymamy statyw, możemy się przewrócić. Drugą metodą jest podniesienie statywu, oparcie najdłuższej nogi na środkowej części uda i złożenie go. Trzeba uważać na prącie. Zrobimy też bez prącia jeszcze. W następnym odcinku poruszymy sobie temat główek gripowych oraz fajek i tego, jak i co możemy montować na statywach. Także zapraszam do śledzenia nas wirtualnie i zapraszam na następny odcinek.